Mo wngkha kaham khe khorang da pa kaham khe. Mo wngkha obo sorok, hwnkhe yango hwnkhe kaisa family tongo. Ang mo sorokno khaio hinwi khwnawi mo ang lockdown o mo sorokno kisa phuari musu jora twi tan rimani. Borok obono ang ego SDO no saka mo sorokno khairidi, khairidi hinwi. Hwnkhe SDO mo bongni wngkha hoite sorok khairika. Hwnkhe phan hoite sorok khairika. Sorok khairima tamo kha, aro kisu area ni borok Nathapura peret rok tamo kha borok oro malik no dos riwi yang jaga riya, jaga riya, jaga riya hinwi yang sebwi o family no sebwi kokoi khai rio. Kokoi khai borok khairika. Hwnkhe road kaisa emon ekta jinis, aboni technical matter tongo. Road sida khaikha hinkhe safety. Hinkhe road o kebo bike accident wngkha hinkhe a road ni side o, a road ni side o, yang phaidi, a road ni side o je 6 theke 7 foot eko jaga tongna nango. Borok accident wngbo aro bachinani. Hinkhe road direct kinaro kwlai, tola kwlai thakhe a borok thwiphano thangmano accident wngwi. Hinkhe abono ayang kinaro tei kisa jaga extra tongna nango. Tei 6 feet, 7 feet. Abo hai hinwi no obono ang sida khai lama tanwi rimani. Hinkhe tabuk oroni koyekjon batpari borok rok tam khaikha. Jaga malik no dos riwi mo jaga ris riya, ris riya, ris riya hinwi block, tosil, SDO office o complain khlaio. Ang tini phai naikha para o phaiwi swngwi naikha jaga malik no se swngya borok. Borokni target tamo oro lama chikon khai kwlangwi rang chanani, percentage chanani, tei o kaisa family no borok hamper khainani, kaisa family no borok dukhu maninani, sob somoi bongno pressure o tonnani. Aboni norokni thansa, aboni norokni tomung. Tini o lama norok complete khai ma kwlangnai, sida bo ma khlainai. Sida khlai yang kai sara Tripura bepi andolon cholnai mon bagwi. Tiprasa rok nokno nai tonglak, nokni batpari tomungno. Tiprasa rok nokni o para para gundagiri netagiri nai tonglak. Ang to jibono khaina riya. Ang Simna area ni. Simna area ang tongwi nokno batpari khaina ang jibono khlaina riglak. Percentage chaidi, nokha saka chaidi. O ha saka chawi tongwi Tiprasa area percentage chana ta wansuk di. Develop first. First develop wngna nangnai. Tiprasa area first develop wngna nangnai. Develop ni ulo percentage chaya bo jesa phang khai tongdi. Nongno rang ri tongya de? Neta rokno? Je sanma jen ri tongle, gari ri tongo, security ri tongo, joto ri tongo. Parani neta rok norok kam khaisa de, alu phal de. Cha dogan ridi, puri dogan ridi. Kam khaisa de, rega khaide, bagan thani selana kwrwi. Abono pura tam norok hamya khaina na. Yang phade. Oro borok kokoi khai kwlang thaka. Yang family sepka, yang phaika hingkai, yang phunuk di. Yang sepka hingkai, o family o ha hapnai, twi hapnai, bazaro twi hapnai. Hwnkhe obo lama borok keh khe kwlangkha. Yango te 10 foot ang lockdown o tamkha. Te 10 foot kuar. Yango te 2 foot nakhai no mo lama sida wngwi thango. Yang phaide mo lama kokoi khe kwlangkha borok. Yango mwtwi khe phunuk di. Oran simi yang, yang tan di. Iko nahar di yang. Yang camera tu di. Yang camera tu di yango. Yang camera tu di ayang nahar di. Sida nahar di oran simi. Sida de. Sida wngya. Yang khegri kwlangkha. Yang o khegri kwlangkha, mo sida khailiya. Engineer bai salaijak borok sida khaina hinwi. Mo nahar di kaham khai. Obo sida wngya. Ihi. Obo sida kha ang tanjak lockdown o. Ihi ko. Borok o family no sob somoi target. O family no target bo tam khaina yango bisingo habrani, yango habrani. Are oro 3 foot jaga se kaya. Obo thaka khaino yang kuthuk. Hingke je kono gari yang side o kisa brake romjak twi kha, hingke tola kwlai khe bo twi thanai bile o building rok nangwi yango bok tam ni thanai ba. Obono ang tini khairinai jesa khe phano. Nangkhai neta rokni, gunda rokni percentage thangana 3%, 4% thangna nangnai. Tobo ani area ang develop naio. Hambai.